Nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo masanano muli ndi ine Romeo Umali kumapoyamba naye mitu yake. President Chakwera waweza ogwira ntchito mboma kuti azigwira ntchito zawo molingalira nthawi kuti chitukuko cha dziko lino chidzenda mwachangu. Kampani ya Malawi Housing Corporation yati zaka ziwiri zapitazi yamanga nyumba zopitirira 200 m'mizinda ya Lilongwe, Blantyre komanso Mzuzu pofuna kuthana ndi vuto la kuchepa kwa nyumba. Mtsogoleri wakale wa dziko la Namibia Samuel Nyoma wamwalira. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera watogwira ntchito mboma akuyenera kumagwira ntchito zawo mu nthawi yake ponena kuti kuchedwetsa chitukuko kumakhudza miyoyo ya Malawi. Dr. Chakwera amalankhula izi pa bwalo la sukulu ya Malembo atakhazikitsa ntchito yomanga sukulu zapamwamba za sekondari mdziko muno. Eunice Ziovu walemba ripoti. Ganizo lokhazikitsa sukulu zapamwamba za sekondari linabwera ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera mchaka cha 2020 pofuna kupititsa patsogolo maphunziro a ku sekondari mdziko muno. Dr. Chakwera anati pakadali pano boma limanga sukulu zotere zokwana zisanu kulekana ndi maganizo apoyamba kuti ayamba ndi kumanga sukulu zitatu. Mtsogoleri wa dziko linoyu anachenjeza anthu ogwira ntchito mboma kuti asamalepheretse ntchito ya boma ponena kuti zinthu mboma zimayenda pang'ono-pang'ono, khalidwe lomwe anati ndi losakhala bwino makamaka poti likusokoneza chitukuko chopita kwa Malawi. Dr. Chakwera pamenepa ananena kuti sizoona kuti iye akhoza kumaletsa ntchito za chitukuko m'maunduna ndi m'madipatimenti a boma osiyanasiyana monga ena amanenera poopseza anzawo. Ndipo inuyo amene muli ma PS m'maundunamo musamasekerera ndi kumasisita ma civil servant amene amachedwetsa ntchito. Ngati kuti iwowo ndi mabwana wanu chifukwa nikudziwa kuti m'maundunamo mmapezeka timadirekita latina tochitira mwano mabwana wawo. Umanena kuti iwowo PS sanga wauze chochita ati chifukwa choti iwowo amadziwana na anduna kapena amadziwana ni chief of staff kapena amadziwana ni ma advisor ku state house. Sindifuna chibwana cha mtundu umenewo. Wena ndiye umachinonena kuti nimadziwana ni president. Mpaka na PS azinjenjemera aziopa. Mmalomota agwire ntchito monga ayenera kugwira azitsata zimene wena akufuna zawo chibwana chimenecho chatha. Ndipo pa za nkhani ya ntchito ya migodi yomwe itachitike m'dera la kwa Malembo ku Lilongwe, mtsogoleri wa dziko lino anafotokoza kuti anthu kumeneko akuyenera kukonzekera kuti adzathe kugwira nawo ntchito ikadzayamba pothandizira boma kukweza chuma cha dziko lino. Ndipo mkulankhula kwake nduna yoona za maphunziro a ku purayimale ndi ku sekondari Amadalitso Kambauwa Wirima anati unduna wawo ukukumana ndi mavuto ochuluka, komabe anati pali zambiri zomwe boma likuchita pofuna kuthana nawo mavutowa. Pamenepa Kambauwa Wirima anati sukulu zopambana zomwe azikhazikitsazi ndi njira imodzi yopititsira patsogolo maphunziro a ku sekondari omwe atathandizire kuti achinyamata omwe akuonetsa kuti ali ndi nzeru zochuluka apite patsogolo ndi kuthandizira dziko lino. Ndipo polankhulapo mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Richard Chimwendo Banda anathokoza mtsogoleri wa dziko lino kamba ka utsogoleri wake wangwiro ponena kuti chitukuko chomwe chikuchitika mdziko muno sichikusankha madera monga kumpoto, kumwera komanso pakati. Achimwendo Banda anafotokoza kuti ku unduna wa zamaphunziro mtsogoleri wa dziko lino anaonetsetsa kuti achinyamata omwe kalero ankalephera kupitiriza maphunziro awo aukachenjede adzipeza ngongole ya boma
kuti asasire pa njira sukulu. Bwana anyamata abunda ali apo, waluwana ali apo, amene wowo amanena kuti lozi board mawu amene aja anthu sangawamvetse. Anawa amavutika fizi, amapeza maphunziro ndokhaokhawo amene makolo awo anali ochita bwino. Inu achakwera mnanena kuti ndithandiza mwana wa mphawi kuti aphunzire. Mmene mmatenga boma munapeza wana 8,600 akulandira ngongole zoti aphunzirire. Ndiye kumatsala wana 22,000 amene amalephera skulu. Bwana inuyo mwapangitsa kuti ana wonse 30,000. Tikati 30,000 ndiye kunena kuti palibe mwana amene mukuti iyeyo asaphunzire chifukwa chokuti ndi mwana wa mphawi. Ndipo pa msonkhanowu wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha MCP Catherine Goranihara analengeza kuti anthu oposa 100 kuchokera mzipani zosiyanasiyana alowa mu chipani cha MCP. Anthuwa anatsogozedwa ndi Dr. Heatherwick Ntaba omwe analowa mchipanichi masiku apitawa. Kuchokera ku Lilongwe ndine Eunice Jovu. Pakadali pano nduna yona za maphunziro aku primary komanso secondary amadalitso kamba wawirima akufotokoza zambiri za sukulu zapamwamba zimene boma litamange mzigawo zonse 34 za maphunziro mdziko muno. President akudzatsegulira kumanga kwa imodzi mwa maskulu apa tikozonena kuti amtengo wapatali muchizungu tikumati school of excellence kapena skulu yapamwamba. Kungofuna kuti mwina anzathu omvera kapena dziko la Malawi lidziwe kuti tikuthandauza chani tikamati school of excellence. Tikozonena kuti mwina ngati Kamuzu Academy imene ilipo yokha nthawi ino imene anamangira Kamuzu kalekale, tikozonena ngati tifuna kugawa makamuzu Academy koma pa mtengo otsika pa school fees chimodzimodzi ngati maskulu ena kugawa dziko lonse la Malawi mu maboma onse aja timati 34. Timati ifeyo ku education timati tili ndi maboma 34 amaphunziro. Ndi maskulu amene apezeka konseko tikuyambira kunoko ku Lilongwe, tipita ku Mangochi, tipitanso ku Rumpi, maskulu akhala konse imene anenera. Tikhalanso ku Chikwawa paliso Gwanda Chakwamba school of excellence ndizokhazi. Ndiye tasangalala kwambiri chifukwa maskulu amenewo athandiziranso kwambiri kupititsa maphunziro athu pamwamba. Muja mukudziwira kuti ana amene amachoka ku Kamuzu Academy amakhala ndithu kuti mwina oti organization mwa mtundu wina. Masukulu onse akuthandizira maphunziro koma tifuna tikasulenso ana onena kuti titha kuwaoneratu mphatso zawo tikamasankha muja ndi ma subjects ndi maphunziro amene aphunzira ku primary school akamabwera tikhoza kudziwiratu mwana uyu za computer amazikonda tiwalowetse ku secondary school imene za computer akakamaliza form 4 form 5 form 6 akhoza kukhazikika pa za computer. Kati nzaulimi dziko lino lifunika kwambiri zakudya ndi mavuto ena oti kalekale tinalibe koma kungoti pena pake mwina pali magapu kapali pali space kati kozotera tufuna tiyambe kunoko kumapeza jamati rutile kungati kuvino kasiya kunaliko mwina yonena kuti ana akayambire kuphunzira za mining kati tinena kuti kupeza chuma china mthaka za golide ndi zinazi so ndi zimene zizachitika kunoko kuti maskulu adzasankhiratu ana mphatso zawo kumazidziwa ndi kuwathandizira kuti pamene azipita ku university akhala aja kuti atakhazikika kale mu chinthu chimene ali ndi mphatso yawo. Boma lati likuyesetsa kulumikiza njanji zimene zinaonongeka m'mbuyomu ndi cholinga chakuti mafuta ndi katundu wina zizifika mwachangu mdziko muno. Nduna yona za mphamvu za magetsi komanso za mtengatenga zalankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano wa atolankhani otchedwa kuti boma likutinji. Kudzera misonkhanoyi boma likumadziwitsa mtundu wa Malawi za ntchito zimene maundunawa akugwira. Olive Phiri wadza ndi zambiri. Nduna yofalitsa nkhani Moses Kunkuyu ndiyo inatsogolera zokambiranazi komwe nduna za mphamvu za magetsi komanso mtengatenga amauza mtundu wa Malawi za ntchito zomwe zikuchitika ku maunduna awo. Nduna ya za mphamvu za magetsi Ibrahim Matola yati zikanakhala kuti dziko lili ndi njanji yomwe ikugwira bwino ntchito yake sibweza Malawi akuvutika ndi nkhani ya mafuta momwe zikuchitikira pano. Ndunayi inati sizingatheke kuti galimoto zonyamula mafuta ziyende pakamodzi zomwe akuti zikuchititsa kuti kubwera kwa mafuta kuzikhala kwa pang'ono-pang'ono. Amatola kenako anaonjezera kuti mafuta omwe anatsalira pa doko la Tanga ku Tanzania omwe ndi malita 27.3 million ayamba kale kufika mdziko muno ndipo boma likuyesetsa kuti mafuta awa abwere mwachangu kuti anthu asavutikenso ndi mizere ya mafuta italiitali. Kabweresedwe kwa mafuta nkovuta chifukwa cha njira zimene tili nazo pakali pano.
ndiye panyanja apa sipaliso kuti tikutheka kubweresa mafuta momwe tingabweresere mwakamodzi koma nkhani imeneyi takhala masuku awiri tikuyiunika ndikuona kuti kodi tingaende chitsogolo motani kuti zinthuzi zisachitikenso chifukwa ndondomeko imene anabweresa president ndiyogula mafuta ambiri mwakamodzi zimenezo zinachitika kumbali yawo president agwira ntchito chatsala ndi mabungwe amene akuyendesa zinthuzi amene ali mu nduna mwanga. Mawu ake nduna ya zamtengatenga a Jacob Hara anati pakadali pano misewu yomwe boma likumanganso ndiyokwanira makilomita 1400. Hara ati akankoyamba kuti boma liyike chidwi pa misewu yochuluka chomwechi pakamodzi komanso mu nthawi yochepa. Iwo anatsimikizira mtundu wa Malawi kuti ntchito yomanga misewuyi ikuyenda bwino ngakhale ikukumana ndi mavuto monga kusintha kwa ndalama yakwacha, kuvuta kwa ndalama yakunja, komanso kusintha kwa kapangidwe ka misewu ina pofuna kuti ikhale yokhalitsa. Ndofunika mvetsetse kuti ntchito zokonza misewu zimakhala ni nthawi yomwe ntchito ija imayenda bwino kwambiri komanso pamakhala nthawi ngati ya mvula pomwe ntchito ija imaoneka ngati yayima koma simakhala kuti yayima kwenikweni koma imakhala kuti nthawi zambiri pomwe tikugwiritsa ntchito kapena tikugwiritsa ntchito zimagalimoto zikuluzikulu zokonza misewu zimakhala zikukankha doti kudiriza msewu kudiriza doti lija kuti lidirizike bwino moyenera limafunika likhale ndi madzi amtengo akapena a mlingo wina wake kuti lidirizike bwino. Pankhani ya ndalama zomwe amatolera kudzera mu zipata za pansewu ma toll gate, Hara ati ndalama zomwe atolerapo chimangireni ndi 12.7 biliyoni kwacha. Iwo ati pafupifupi theka la ndalamazi amazigwiritsa ntchito pa zinthu zina zapazipatazi ndipo ina inapita kuopeza malo oti amangepo zipata zina. Iwo akuti unduna wawo uli ndi malingaliro omanga misewu yambiri mdziko muno kudzera ndalama zomwe amatolera mu zipata za pamsewuzi. Pakadali pano nduna zisanu ndi imodzi ndi zomwe zafotokozera kale mtundu wa Malawi momwe zikugwirira ntchito ku maunduna awo. Olive Piri, MBC, Lilongwe. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona za maphunziro komanso luso la makono yapempha sukulu zophunzitsa ntchito zamanja komanso luso kuti achepetse kudalira boma pachuma ndipo m'malo mwake zipeze njira zina zopangira ndalama pofuna kuyendetsa ntchito zawo. Zambiri mu ripoti la Timothy Kateta. Pankhula pomwe anakayendera skulu ya DAP Mikolongwe Vocational komanso Sochi Technical College, mamembala a komiti anati kudzera maluso komanso maphunziro omwe akuphunzitsidwa malowa pali kuthekera kwakulu kuti skuluzi zikhonza kumapanga chuma chochuluka kwambiri. Wachiwiri wa pampando a komiti a Ephraim Naeja anapereka chitsanzo cha zipangizo komanso makina apadera omwe akupezeka pa skulu ya Sochi Technical zomwe anati zakhala agwiritsidwa ntchito moyenerera ndi cholinga chomapanga ndalama. Ndeti kutakuona kuti pabwere equipment atipatsa ativeta kuti azigwira ntchito pano equipment yo koma machine osagwiritsidwa ntchito. Waste of resources. Ana aphunzira bwanji kuti machine osagwira ntchito. Ndiye kunoko bwera kwathu takumudwa nditu pofunika kuti pachitiye nditu machawe kuti zinthu zikhale m'malo mwache. Poyankhapo pa nkhani mkulu wa Sochi Technical College Greston Mamveka anati nkhani ili mkati moonikiridwa. Zipangizo zisizimagwira ntchito chifukwa zitabwera tinene ngati kuzikhazikitsa kuti kuzilumikiza installation sinamalizike bwinobwino komanso maofisa athu sanapangidwe train koma choziwika ndichonena kuti mogwirizana ndi bungwe la Tiveta amene yakuyimirira bungwe li kuno ku South ananena kuti papezeka company yoti ibwere izatithandizire kupanga train ma instructors athu komanso anthu ena amene akugwira ntchito ku industry. Pakadali pano wapampando a bungwe la Tiveta Apyoka Tembo anati ulendo wa komiti unalofunikira kwambiri pakayendetsedwe ka skulu zophunzitsa ntchito za luso komanso zamanja. Ku parliament akhali chitsuzo choyenera kuti kodi matekino college mwathu muli bwanji komanso tinapanga kunena akhale ndi comparison kuti kodi pakali panopo ma technical college amene ali a private ndi aboma akusiyana bwanji magwiridwe awo antchito ndi chifukwa iwo aja ndi amene ali ndi mandate yonena kuti
akhale ndi oversight yomwe tiona ifeyo zimene tikuchita komanso ndi mmene ma technical college akuyendera. Ndinanena kuti asamangomva iyayi koma abwere pa ground ndikuzaona okha zimene zabwino zambiri zimene TVETA ma technical college akuchita, komanso ngati pali ma challenges osiyanasiyana kuti tikafikira iwo azitha kutithandiza makamaka pa nkhani ya funding ndi budget. Ndi chiyembekezo cha aliyense kuti powonjezera kuphunzitsa, sukuluzi zikuyeneradi kumaganiza mwakuya kwambiri pofuna kuti zikhalenso ndi njira zina zomapangira chuma choyendetsera ntchito zawo za tsiku ndi tsiku. Timothy Kateta, MBC News, Blantyre. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyentonenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wauza ogwira ntchito mboma kuti azigwira ntchito zawo molingalira nthawi kuti chitukuko cha dziko chidziyenda mwachangu. Kampani ya Malawi Housing Corporation yati zaka ziwiri zapitazi yamanga nyumba zopitirira 200 m'mizinda ya Lilongwe, Blantyre komanso Mzuzu pofuna kuthana ndi vuto la kuchepa kwa nyumba. Mtsogoleri wakale wa dziko la Namibia Assamio Nyoma wamwalira. Popitirira nkhanizi, nduna ya zachitetezo cha mdziko Ezekiel Ching'oma yatsindika kuti thandizo la chimanga limene bungwe loona za ngozi zogwa mwadzidzidzi la Dodma limalandira limachokera makamaka limachokera mu ofisi ya President Dr. Lazarus Chakwera. Aching'oma anena izi atakumana ndi akuluakulu osiyanasiyana a mboma la Nsanje. Ndunayi yati pali anthu ena omwe akufalitsa mwadala kuti thandizoli sili kuchokera kwa President koma kwa mabungwe omwe si aboma. Ifeyo mwakauza President atithandize ndi Dodma yokha imene kutithandiza komanso amabungwe ena ndi mafotokozera kunena kuti tiunikireni chinthu ichi. Dodma ndi nthambi ya mu office ya President. Mukaona Dodma yafika malo ano mudziwe kuti nda President amene anena kuti tengani chimanga mukapatsa anthu anga ku Nsanje, tengani chimanga mukapatsa anthu anga alowashire. So ndimafuna anthuwa tikhale ndithu kuti tonse tili on the same page, adziwe kuti ndi Dodma ikuchokera mu office ya President. Polankhula mfumu yayikulu Chimombo yayamikira ntchito yomwe ndunayi ikugwira mboma la Nsanje. Ndifuna nena kuti ndasangalala kwambiri kuti ndino ayoyamba chilumbisiro ndino zasopano zizi mukuyendera kuno kumwatiyendera kutsatira mawu amene anali na President yathu kuti nduna sizimafuna zingukhala mu office ya koma zipite zakoma ndi anthu akumizi. Ndifuna nena kwambiri kuti lero ndasangalala kwambiri kuti mwatiyendera kunoko komanso uzandira zitukuko chifukwa akati boma se President okama tonse ndife boma. Ndipo ndisindike pompano ayankhula mfundo zabwino kwambiri zofuna kumanga amalawi tonse. Ulendo wa ndunayi unayambira pa Nyachipere kwa mfumu Chimombo, kenako pa Red Valley Lodge ndipo anamalizira pa Bangula Secondary School komwe amakumana ndi atsogoleri osiyanasiyana. Kampani ya Malawi Housing Corporation yati zaka ziwiri zapitazi yamanga nyumba zopitirira 200 m'mizinda ya Lilongwe, Blantyre komanso Mzuzu. Mkulu wa kampani a Victor Sandikonda anena izi ku Lilongwe pamene kampani pamodzi ndi khonsolo ya mzinda wa Lilongwe imadzala mitengo mu mzindawu. Zambiri mu lipoti la Lonjezo Msodoka koma akuwerenga ni Madalitso Mhango. Poyankhula atadzala mitengo yokwana 30,000 komanso maluwa mu mzindawu, mkulu wa bungwe la Malawi Housing Corporation a Victor Sandikonda apempha makampani komanso mabungwe ogwira ntchito mu mzindawu kuti azidzala mitengo yopirira kung'amba komanso azidzala m'malo omwe sangavutike kusamalira mitengoyi. Asandikonda atinso kampani yawo ikufuna itachita maubwenzi ndi kampani zina komanso mabungwe pa ntchito yomanga nyumba zokwana 250,000 pofika mchaka cha 2030 zothandizira kuchepetsa ena mwa vuto akusowa kwa nyumba mdziko muno. Tikhoza kunena kuti nyumba zimene zamangidwa zaka ziwiri zapitazi zilipo 202 ku Blantyre kuno ku Lilongwe ndi ku Mzuzu.
ndipo pakali pano pamaso athu mmene tikuonera ifeyo ngati corporation tiona kuti tikambuchita implement ipo project ya nyumba 250,000 ipita kachulusa nyumba zimenezi. Pakali pano patu sakasaka wota akhoza kutithandiza kuti tipeze ndalama zoti project imeti iyambe. Ngakhale kuti zina ifeyo anu akati kakhala ni masurplus tiziyambaso kumanga ndithu. Poyankhula malo mwa mfumu ya mzinda wa Lilongwe, Amartonic Phiri omwe ndi kansala wa dera la Tsabango 2 ayamikira zomwe kampani ya Malawi Housing Corporation yachita ponena kuti mitengo yomwe adzala ichititsa kuonjezera kukongola kwa mzinda wa Lilongwe pomwe boma likumanga misewu yatsopano. Aliyense amene amakhala mu mzinda wa Lilongwe atenge udindo oyang'anira china chilichonse chimene chikuchitika mu mzinda wa Lilongwe moyenera mwa ndondomeko mwachitsanzo. Lero Malawi Housing Corporation yaganiza zodzala mitengo misewu imene ikumangidwa kumene muno mu Lilongwe. Gesi yabwino kwambiri. That is what we call a good citizen in English. Koma kukuzani chilungamo ndi pempho lalikulu kwambiri kuchokera kwa meya a mzinda wa Lilongwe kuti mabungwe onse amene muno mu Lilongwe tatiyeni tipatsane gawo losiyanasiyana kaya kudzala mitengo komanso maluwawa awadzala mbali mwa msewu ochokera pa Lilongwe City Mall roundabout kudutsa mbali mwa msewu wa Mzimba Street kupitirira msewu wopita ku chipatala chaka mu Central mpaka ukathera ku mlatho wa Mchesi. Akatswiri ona zamomwe chuma chikuyendera mdziko muno atsindika zakufunika kuti ndondomeko zachitukuko zizigwirizana ni ndondomeko ya momwe ndalama ya dziko lino zikuyendera pakuti potero zithandiza kuti dziko lino lidzipanga katundu ochuluka ndi kuchepetsa mchitidwe ogula katundu kuchokera ku mayiko akunja. Oyimira bungwe lona zakayendedwe kachuma la Ekama, bungwe lona za msika wa ndalama la FIMTA komanso bungwe la makampani amene si aboma MCCCI ayankhula izi pamene amapereka maganizo awo ku msonkhano woyamba wa banki yayikulu ya mdziko muno ya Reserve omva maganizo pa ndondomeko yofotokoza momwe ndalama ya mdziko muno ilili. Wapampando wa mkumanowu a Chikudzalinje anati cholinga chinali kuwafotokozera akuluakulu okhudzidwawa za chiganizo chimene RBM imene ili banki yona za ndalama komanso MPC yatulutsa itachita pa mkumano wake woyamba wa mchaka chino komanso kumva maganizo awo pa mfundozo. Alinje ati maganizo omwe anthu akupereka ku mkumanowu akuthandiza kunika bwino magawo amene akuyenera kusintha kuti dziko lino lidzipanga katundu ochuluka. Iwo anayankhula ndi olemba nkhani wathu Arthur Chokotho Motere. Msonkhano umene wathandiza kwambiri, watithandiza kumva zimene anthu akuona misika, zimenenso anthu akuona pa nkhani ya mitengo ya zinthu, zimenenso anthu akuona pa mene dziko la Malawi likupangira zinthu zake, zimene timati production. So zatithandiza ndithu kumva kuti production ikuyenda bwanji, zatithandizanso kumva kuti tingathandizane bwanji kuti tipitirize kupanga zinthu zathu ngati Malawi kuti tichepetse kudalira zinthu zakunja. Ndinganene kuti zinthu zitheke pamatenga beka nthawi. So nkhani yokambirana za ndondomeko zoti tionjezere kapena tichulutse production mu Malawi muno zakhala zikukambidwa. Zina ndizonena kuti zili in policy form panopo, zothandizira kuti tionetsetse kuti anthu amene akuthandizira kupanga produce Malawi muno azikhala ndi access ya ndalama zoti azizipeza pa mtengo otsikirako, ane ndalama zizathandiza so kuti apange produce, akapanga produce zizithandiza ife kukhala ndi supply yokwana kuti mitengo ya zinthu isamakwere kwambiri, tisamakhalenso tikulimbana na zinthu zakunja koma tizigula zinthu za muno. So chimene ndinaona kuti chinali chovuta kugwirizana pang'ono chinali chonena kuti zinthu zizimatenga nthawi, sizingangochitika lero ndi lero. Komanso ndi zinthu zonena kuti ma department ambiri aboma timakambirana ndithu, andi mkukambirana kwathu mumatulukanso mapolisi amene ndikunena. Chipani cha Malawi Congress MCP chati kulowa mu chipani kwa akuluakulu ambali yotsutsa kuphatikizapo Awerani Chilenga akuchitipa South ndi chitsimikizo chakuti anthu akukhutira ndi utsogoleri wa Dr. Chakwera zimene zithandize chipanichi kupambana pa chisankho cha pa 16 September chaka chino. Iwo amathirapo ndemanga pa zimene anthu ambiri maka amzipani zotsutsa akukhamukira ku chipanichi. Dr. Kabwira akuyankhulana ndi Grant Mhango. Boma ndi lomwe ndipo siti kusintha. Amalawi akudziwa
kunjaku anthu a opposition ayesa kuanamiza iyayi njala iyayi abweretsa Chakwera. Ine ndinolimba mtima chifukwa ndizoti Amalawi akudziwa kuti njala si Chakwera wabweretsa, ndipo Amalawi akuona chimanga chimene Chakwera akubweretsa, akudzasiya fetereza amene akudzasiya makomo mwawo. Mutangoyang'ana pamene mulipo, amene muli muno muli Lilongwe muchitodziwa kuti ajankati ayi kapitolo tisuntha tipititsa kwakuti lera iwona kuti kodi kapitolo imaoneka bwanji, ndipo sitinamalizitse koma pena paliponse kugawa modziwa kuti nsewu ndi chinthu chimene chimapititsa munthu kuchipatala, nsewu ndi chinthu chimene chimapangitsa kuti munthu apange business. Acha bwino kumaphedwa, ife acha bwino ali bwinobwino ndipo akumangiridwa zinyumba ndipo ali mpaliamenti. Dziko lino Chakwera kuamangira maofesi, mupite kucheni ku Union mukazipeza, kaya mupita ku Nzuni pali tifuna timalizitse koma structure chayima chiliapo ndi chipani chokhacho chimene chimamanga mudzi uno. Ena amati ayi munthu wakumpoto sangatere wakuti sangatere, koma iwowo akuti tonse tikhale limodzi. Nditokhafe Amalawi Congress Party mudutsa mwa Chakwera amene sitisankha sitikhulupirira violence, ndipo dziko linolo timalikonda. Muone kuti panopo ambira kwauza Chakwera kwezani mafuta akunena kuti ayi boma ndilomweri ife sitisintha. Kampani ya Sanweka Tech Companions yakwanitsa lonjezo lake popereka mphoto ya home theater imene inalonjeza pamwambo opereka mphoto wa MBC Entertainers of the Year chaka chatha kwa mmodzi wogwira ntchito ku mastudio ya MBC akaning'ina mu mzinda wa Mzuzu a Jackson Chichali. Poyankhula atapereka mphotoyi m'malo mwa mkulu wa MBC woyang'anira bungweli ku chigawo chakumpoto apita Makawa anayamikira ubale umene ulipo pakati pa bungwe la MBC ndi makampani ya mdziko muno. Amakawa akufotokoza zambiri kwa olemba nkhani wathu Chimwemwe Milulu. Mukukumbukira ndithu kuti MBC yakhala ikupangisa mwambo umene wa Entertainers of the Year zaka zambirimbiri, komano pakati apona ima ndiye wayambiranso zaka zimene zadutsazi. Choncho akhakupereka mawadi osiyanasiyana kwa anthu aluso osiyanasiyana. Tinaona chaka chino mwina makategori kuposa 30 amene akhala akupambana mphoto zosiyanasiyana, ndipo imodzi mwa mphoto zimene zinaperekedwa chaka chimenechi ndi ya DG's Award imene ndi inakomera a Director General MBC kuti apereke mphoto kwa ma members of staff wa MBC, ndipo mmodzi mwa ma staff amenewo ndi Jackson amene akugwira ntchito kuno ku Mzuzu. Ndipo mphoto imene ya home theater DG Award tinathandizidwa ndi anzathu aja Sanweka Tech Companion amene anapereka ndithu kuthandizira kuti award imeneyi ikhale ya phindu chomwechi. Choncho malo mwa a Director General athu a MBC tifuna tiyamike kampani imene ya Sanweka chifukwa chokwanirisa lonjezo lawo kuti apereka home theater ya mtengo pamwamba kwambiri, ichita kulemerera bwino kama inyamula sonzo kuti ndi ya original. Choncho tiyamike kwambiri, komanso titero kuti MBC ikhale kupitiriza mwambo umenewu kulemekeza komanso kuwapatsa mphoto asangalasi athu amene akusangalasa dziko lino. Munkhani zakunja, mtsogoleri wakale wa dziko la Namibia a Simeon Nyoma wamwalira. Malingana ndi malipoti ochokera mdzikolo, a Nyoma amene adamenyera ufulu odzilamulira wa Namibia amwalira ali ndi zaka 95 dzulo pa chipatala china mu mzinda wa Windhoek. President wa dzikolo Anangolo Mpumba ndi amene analengeza za imfayi. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President Chakwera wauza ogwira ntchito mboma kuti adzigwira ntchito molingalira nthawi kuti chitukuko cha dziko lino chiziyenda mwachangu. Kampani ya Malawi Housing Corporation yati zaka ziwiri zapitazi yamanga nyumba zopitirira 200 m'mizinda ya Lilongwe, Blantyre komanso Mzuzu pofuna kuthana ndi vuto la kuchepa kwa nyumba. Mtsogoleri wakale wa dziko la Namibia a Simeon Nyoma wamwalira. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali, mwakoma nonse. We asked the children,
how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal.